Ba't wala yung boy, yung chupek sa field? Walang nakalagay sa amig nila. Ay sa field notice. Kaya hindi na-register yung game. Binagot ang scoring mark Yan, yaman. Ang galing lang. Di mo tayo magaganyan kung silang araw tayo mawawala rin. Pondo lang tayo ng kill. Para kala kayo magagaw sa mga simula, ano na eh. Oo, botohan. Uwian na ng probinsya yung biyernes eh. Ilan na yung mawawala dyan. 12 botohan, 13 pa uwi yung mga tao. Tapos 16, 17, EV. Angas nyo. Gago 17 boy, makakalaro tayo 16 nang di tayo makakalaro boy. Gago, di na makakalaro 17. Ay sabagay, kasi hapon na uwi natin nun. Alas 5 out natin. Baka akala mo, 20 minutes lang biyahin nun. Topic yun, yun eh. Pasok. Ba't galit ka? Ano nagbago-base natin? Gago? Normal na. Kulang. Ganun pa din. Military ka na naman. Ayun lang, siya lang daw nagbago. Sakit May laman na. Okay, base ang mga tala sa'yo pag ako nakitala. City nyo, habang City tapos MPSP. Wala nyo ng MPSP. Okay na kayo, men? Okay na boy. Tara, blue po. Tara, papasi. Buka pre, pabuka. Kunin nyo yung tubo side pre Pabuka, pasi ko ako. Tubo side pre, push hanggang kulungan side, patulak pang kulungan side. Kulungan side, tutok po, bande, bon, kulungan side na lang po, demi na lang tol. Demi na lang tutok nyo, demi, gras, abande na po, pakil po, reso agad, tra, portal mid agad, portal mid po, yun sa base pre, portal mid na. Game tayo, Agent side. Mid po, tara, labas lohider po, pagyan tol, sa lubang, push, guys, sagad, hanggang ngayon, tulak hanggang ngayon, bawon, basag na, dulo po, enen po, diretso, bilis, enen po. Tis niya ako, gab. Ito kayo, gab. Enen po, agita, enen po. Push nyo. Nuklin, push pre, nuklin, hawak na, pasok kay nuklin. Nuklin lahat, nuklin po, tara, balik, galing dyan, pre, push nyo. Kaliwa, pre, malawag, galing generator po, bante, tulak po, bon. Sagad po, midpoint tulak sa midpoint, pre, midpoint na lang to. Midpoint po, abali sa midpoint po, harap nyo, push. Okay, base. Okay, base po. Mabulang po base. Sabi lang pala, apak generator, apak lang po. Apak lang po sa'yo pag ako na kayo magawa, okay na? Okay na. Pasok, nagatol, enen po. Tara, balik generator, balik na po. Balik po generator, paloy, push na paloy, pre, kanan, road po, yung pekpek sa likod, pre. Pekpek sa likod, pre, pakil. Kaliwa pa, pre, generator pa, galing portalan, pre. Generator, enen, rampage, enen po, rampage, okay, base. Yeah, base po. Hihingalo ka naman, Mig, nakarinig ka lang. Pinatay pa kami ni Pekpek. Nakarinig ng pek-pek. Gunner yun. Sabi pag okay na tol Wait lang, 3 seconds. Tangina, allergic talaga si Jasper sa poke. Poke yung ina niya. Okay na tol. Galing Okay na yan. Okay na. Tara, manukat, babaga, depen bahay po, open bahay po, makanik pre, open bahay lang tol, walang mag-open open bahay lang po, tranga tulit, kras, tara, pasi kras po, tulak tayo, pasi kras pre, bano nyo, hanggang pasi, balik ulit, baba ulit pre, baba po, tranga tulit, guna papasi, push na, abandon po, basag na, patore na po, diretso pa, road, patol, po, kaliwa nyo pre, road, left side, kaliwa, bagong dating pre, okay, base. Ido yung kulit. Okay, base po, bula mo base, sabi pag okay na ito Wait lang. lang, 5 seconds. Okay, rep lang po base. Ang bilang pag okay na mga hitter tol Okay na? Okay na. Tara, generator, enen tol, enen agad pre, enen po, balik generator, balik na rampage po, pakalagid rampage pre,
Balik po. Pagyan, linis agad tol, Hanggang low hydro, push po low hydro. Kanan lang, kanan, basag na po. Basag na po, basag na tol, basag na, abante nyo na, basag na, push na. Push po, Apex na lang po, harap nyo pre. Apex po, low hydro pa, Apex, kanan. Road, Wilang po, right side, pa right, gay, basag pa to. Road po, okay, base. Search mo yung laptop na. Sige po. Okay, base po, bulang mo base. Okay, pag okay na ito la. Talaga talaga. Sarap lang base. Base po, okay na tol. Huwag mo patiis. Tara, generator tol, penen. Enen po, tol, enen po. Enen po, tara, balik generator, balik agad, kuya mga, kuya Kenneth, kuya push po. Pagyan tol, linis sa generator, tara, loy na. Loy po, agad, loy po. Likod dyan, likod. Enen tol, push nyo. Rekta bas tayo, pre, rekta bas. Yes, sagit sa post, pre, sagit sa hustle, pre. Sagit sa hustle, push nyo, kaliwa, road, nakapak yung road, pre. Road po, tulak sa road, gaya, bandi pa, kaya pa. Abanin nyo, okay, base. House kill, boss. Takbo na ito. Base mo, pabulang pa base. Oo, sa party chat kayo papatiis, pre. Yarap lang po, okay na, men. Rampa may siyang pa base, okay na, tol. Okay na kami Di na, pre. Tara, generator, pabas ulit, pre, pabas, tulak tayo, bas. Ano pa, bas, enen, pre, push. Linis, enen. O, likod, pre, balik generator, pagkaubos dyan, balik generator na. Generator na po, linis dyan, pre, linis dyan po, balik enen na po, enen na. Enen po, tara, generator ulit, meron generator, pre, generator po, tol, huwag na kayo magsolo, huwag nyo nasundutin, pre. Generator po, linis pa dyan. Linis dyan, kayo ubos, yung magi sa gilid, pre, hawak na. Kaya na lang, pre, pakil, kayo ubos pa to. Kayo ubos po, generator, pre, generator. Pwede kayo mag-generator, tol, RG tayo dito, generator, pre, ha. Please, generator po, portal na kayo, pre, portal na kayo, generator tayo. Portal na kayo, generator po, okay na, tol, tara, bas. Bas na. Bas po. Tara, bypass QC, pre, bypass QC po. Wala mo nang ahon, pre, bypass QC lang po, ha. Tara, angat, push na, bante na, una. Hanggang SGB side po, tara, tapos kabilang oval, pre. SGB side po, tapos kabilang oval. Kayo, ubos. SGB side po, tara pa, QC po. QC po, abante QC, please, QC lang po, QC lang, ha. QC lang po, hold muna QC, hold po, QC, pre. O, tras, PLDT, pasok, PLDT po. PLDT lang, tol, PLDT lang po, ha. PLDT lang po, trapa pa tayo, oval, pre, oval, PSG base. Wag balik, tapa lang, tol, tapa lang. Tapal po muna ang Shira, pre, QC po. Tapal po, QC, gate po, kaya pa. Kanan, okay, base. Ang ganun, pinasag tayo ng hashi time. Hindi, nakunti namin sa PLDT, pre, di ata nakabal. Sabi pag ako nakita la, rev up lang po, base, drop from base. Okay na kayo, men. Okay na, boy. Ngewit iba, pre, base po. Saan tulog ka? Patiis na lang kayo. Okay na kayo, tol. Okay na. Tara, yellow. QC po agad, pre. QC, bilis, QC po, pre. Ito, QC, PLDT po. In-gunner, patutukan ako. Ang dami sa likod. In-gunner, patutukan. Kayo, boss, ano. Likod. Likod, pre. Likod. Hawak ko na to. Kayo, pakil po C5, pre. Ubos po C5, pre. Tara, panok na. Ano po, panok. Balik QC ito, panok na. Panok, tulak po, panok, pre. Bante. Kaya push nyo, hanggang G1, direkta G1, pre. G1 po, G1, abante G1, likod, G2, likod, balik. Balik po, G2 na po, likod na, balik po, pre, balik. Pinanggalingan na po, ha, balik po. Kaya nyo pa dyan, pre, base na. Basag na, pre. Syndicate. Base na. Dumating syndicate. Nalikuran sila ng Kasi hassle, boy. dumating nga Shiras, dumating din Hassel. Yeah, base pa, bulang pa base. Apak lang kayo ng green, boss. Apak lang po, ha. Apak lang po, sabi ko, pre, apak lang po. Tara, pasok. Pajiwan nok tayo, pajiwan. Jiwan na po, pre, Jiwan, panok, pasok na, tol, pasok na. Guna po, harap pa dito, pre, meron pa dito, kaliwa nyo, pre, may gigilid sa inyo, ha. Kaya pakil po, meron gigilid sa inyo, pre, kaya pakil, dito na lang. Dito po, left side, kaya basag to, push na QC, o, Gito, QC na, balik agad, uwas sa inyo kayo, QC na lang po, push yung QC, Gito lang po, QC, pre, QC na lang po, abante, sindigit na lang to, push, abanin nyo, patawar side, okay, base. Mukhang ito ang may puntos, pre, ah. Ganun pa rin yata, ah. Ganun pa rin, tumaas lang yung points, ha. Naging 7 yung tapos Uy, inalis mo?
Sabi mo, tanggalin ko. Wala ko sabi ng... Patisa ka, patisa ka. Rep lang pa base, pre. Rep lang pa base. Okay na, tol. Goods na pre. Okay na yan. Para alam natin kung saan... Pasinok. Tara, yellow. Yellow po. Tara, Q-Sigit, pre. Q-Sigit. Pero panok na. Wave tayo, panok, pre. Wave po. Sagad yung G1, pre. Sagad po sa G1. Push. Pabuka. Tulak agad, pre. Iubos po, G1. Kaya bante. Ano mo? O, tapal pa, G1 pa. Tidi naman, tidi. Tapos tidi, pre. Toroside, pre. Toroside. Sige, push nyo. Tuloy. Kaya pa, kanan pa. Right, pa, galing dito. Gago, may shell, gay base. Upal na ako, gago. 8 lang yan. Ngay base ang boss. Sige, sabi lang ulit pag okay na kay kuya. Ngay rep lang po base. Rampe may siyang po base. Apak kay generator, pre. Apak generator. Okay na kayo, Mago. Sige lang, nag-recall lang ako ya. Tara, pasok. Upper hydro po. Upper hydro. Linis mo na upper hydro, pre. Linis pa upper hydro. Yun yung lahat, linis pa upper hydro, pre. Linis upper hydro. Upper hydro. Base na ako, Gab. Upper hydro po. Tara, bakal tayo pa. Bakal po. Okay, bakal road lang, pre. Bakal road lang. Bakal road lang po. Okay na, tol. Tara, G1. Push natin mag G1, pre. Okay, pa G1 po. G1, pasok na, tol. Pasok na G1. Panok. Okay, pasok agad. Ihawak na yung gilid, tol. Abante na po. Bago yung malikuran sa likod, pre. Abante po. Q-Sigit po. Harap po, Q-Sigit, pre. Q-Sigit po. Sa harap po. Harap. May likod, tol. Sakto mas hindi, nagmamagod gago. Okay, base. Demi. Nandiyan na yan, na-J. Galing si Rep lang po base. Sabi Ito, pag okay. Depelia. Rep lang base. Sabi lang ulit pag okay na kayo, tol. Okay na kami. Tara, generator. Upper hydro. Makinig muna, upper hydro. Ito, pepen. Makataligod to, pre. Pepen. Pakil po muna to, tol. Epen po. Tara, 30 ang 30 po. Papas tayo, tol. Papas ya. Dito ba? Ito, papasi, pre. Push. Buka. Nag-itorian. Buka, tulak agad. Papasi. Buka. Abante na po. Kaliwa. Tubosad, pre. Tubosad. Okay, basag na. Kaliwa na lang. Road. Road po. Gago sa kay galing, pre. Okay, base tayo. Ayun. Rep up lang po base. Habol kayo, pre. Sabi pag okay na to, rep up lang po base, ha. Rampe may siyang po. Apak kayo manukan to. Lapak manukan. Bilis. Apak agad, pre. Apak agad. Apak po. Tara, pasok. Kaya abante pa papasi, pre. Abante papasi, pre. Linis pasi. Patore. Push. Kaya abante pa. Tulak. Tubo pa po. Tubo. Tawid tubo, pre. Hitar lang. Tupi. Ay, sutok tupi. Tubo. Hawak tubo, pre. Tubo na lang po. Hitar na lang po. Kailangan sa tubo, tol. Hitar na lang po. Tubo side. Okay, base na. Ay, ayos to, pre. Okay, base po. Pabulang po, base. Sabi lang po ulit pag okay na ito, rep up lang po, base. Ha. Sabi pag okay na ito, rampe may siyang po. Okay na, tol. Okay na yan. Tara, blue. Baba muna ipin bahay. Baba po muna ipin bahay. Tara, balik na po. Grass na. Balik na. Bayan mismo. Likod. Bahay, pre. Likod, galing bahay, pre. Balik. Tapal po. Natapanan yan. Itapal po. Tango na mo, timing. Base. Kala ko nakikita mo, sorry. Kaya hindi ko na na-report. Okay, base tayo. Oo pala ako. Ngayon, pabulang po base. Sabi pag okay ito, rep up lang po base. Ngayon, rampe may siyang. Okay na, tol. Tara, blue. Takbo papasi, pre. Buka, papasi, pre. Wala kayong bababad ng basa. Push nyo, pre. Hanggang tubo side po ang wave, pre. Hanggang tubo side. Abante na po. Sagad na. Getulak, pabato. Tubo, pabato, pre. Abante na, tubo, pabato. Kanan pa kaliwa. Push po, tubo, pre. Tubo po, push po. Dulo agad. Pakil, tol. Pakil. Linis agad. Linis po. Kaya pa, tol. Pakil po. Kulungan pa. PR man, galing ba to? PR pa po, galing ba to? PR. PR pa, bato. Harap sa bato. Gunyo. Okay, base. Kala ko dinibi mo sa loob, pre. Libig yun, pre. Gago, hindi. Nag-miss Wala ata lang dinibi mo. papatay. Ngayon, rampe may siyang ba, tol? Rampe may siyang po. Sabi pag okay na kayo, tol, ha. Apak blue. Apak blue. Tara, pasok. Papasi tubo agad, pre. Pasi tubo. Buka, pre. Buka ang wave.
Push pa, patubo, diretso tubo, tol. Diretso patubo, hanggang finish kapag ka, bante na, finish kapag po, tapos bato. Bato, tol, bato, linis agad bato. Bato pa po, pakalagad, tol, pakiliter lang kailangan natin. Kaliwa na, baba na pa, bato. Baba na pa, bato. Basag na, tol, basag na, hiter lang kailangan, ubusin mo. Ubos sa tong kapag, pre, baba na, bato side. Bato, likod, tubo, likod, meron likod, balik po, tubo, balik po. Likod po, balik po, pinanggalingan, balik po, okay, base. Yung dakat, magtika na lang yan sa barcode na, ano? Rebap lang pa base. Sabi pag Rush ako ulit, na, kuya, tubo ah. rebap lang pa base, okay na, men. Di na, pre. Tara, blue. Tubo agad, pre, tubo, papasi, tubo, tol. Abante ka, bilis. Galaw agad, yung may gamit ang salt, tsaka Reliana, tol, pa-double time agad, tol. Abante na po, okay, push nyo, abante na. Hanggang carpet side po, okay, tulak nyo, abante na po, may isang peraso sa likod nyo, tol. May isang peraso, kalmado, Will mo, may isang peraso sa likod mo, di mo May isang pinansin. side ko, Yoya. Tangin na talaga, pakipansin, kay base. In gunner, tol. Pakipansin po lagi, tol. Sa inyo, ya. Okay, base pa, bulang pa base. Sabi pag okay na tol, ah. Idoy, kapag may nahata ka na tol, wag mo nahatakan ulit, pre, iba tatargetin mo pagka ganun. Rebap lang po base. Putay na, yung dragon strat mo, yun din yung ano, may kagayro, may. Tara, blue. Tara, papasi, pre, papasi. Tulak pasi, abante. Okay, tulak tubo side, abante po, sagad, pre. In gunner, kuya da, ay say tayo. Ay say mga tol, kayo pag-asa dito, pre. Gilinis pa, tara, bato. Bato pa, para hydro. Ito, tulak pa to, gilinis pa to. Hanggang 30 road po. Papasi, clashing pasi. Pasi po, clashing pasi, push nyo, pre. Pasi tore, diretso, sagad yun. Ubos. Okay, tulak, kay baon, bas pa, pre, meron pa, bas, sinis sa bas. Bas po, linis, pre, linis, Okay, pakil po, likod na, galing 30 na po, likod yung PR lang po, PR, balik po. Balik po, galing 30, pre, PR, okay, base. Okay, base po, pabulang po, base. Rebap lang po, base. Mga gunner to, Kuya Kenneth. Kuya Da, mga gunner dyan. Kuya Higo, okay na tol, tra, blue. Rekta pasi, pre, pabuka lagi, pre, pansinin nyo na tong IX na yan, tol, tsaka itong mukha, pakalagad, pre, push na, hanggang tubo side, tulak pa tubo, kaliwa na lang, kaliwa, tubo side po, kaliwa na lang, tol, left side, bakit kukumpulang kayo sa was? Okay, base. Pagpapasi, pre, buka kayo, kunin nyo yung tubo side, tol, yung grass sa kaliwa. Okay, magbas lahat, sabi pag okay na tol, harap lang po, base, ha? Wala kayong matututukan dyan, okay na, tol? Apak blue. Apak blue, pre, ang bangat yung mag-wave. Apak blue. Tara, pasok. Tulak agad pasi, pre. Pag pasi bas, tsaka lang mag-pasi bas. Pag pasi, pre, ang luwag ng kaliwa, Huwag agad, pre. Push agad. Diretso tayo, tubo side. Pakilagad, pakilabante na. Basag na to. Tulak tubo. O di ba, andali, mag-wave, pre. Putang na. Abante na. Tulak po. Okay, diretso pa to, pre. O, balik. Pasi bas, pre. Balik pasi bas. Balik po, pasi bas. Balik po. Pa 30, pre. 30, yung mga nakiwalay. 30 po. Balik pa to. Likod ng tubo. Balik tubo, likod tubo po. Balik po. Likod nyo. Balik po. Okay, base. Sayang. Okay, base po. Babu po, base. 5 seconds, ya. Thermal pasi, ah. Sabi lang po pag okay na to, larap lang pa base. Ano kaya, Mark? Thermal pasi, boy. Sige lang. Okay na, tol. Na lang. Apak ng blue. Apak lang po ng blue, pre. Okay na Apak lang po, ah. Apak lang po, tol. Tara, pasok blue. Rekta pasi, pre. Pakalat ng wave, pre. Pabuka po. Pakalat ng wave. Okay, push na. Okay, diretso hanggang tubo, tol. Diretso po hanggang tubo. Tubo na po. Tubo. Basag na yung tubo, pre. Kanan, kulungang side po, pakulungang side na, harap pa, PR na lang yan, tol. PR na lang po, PR, right. Okay, base. Hindi pa. Ako naman, Okay, base po, pabubase. Try mo yan. Yeah, rebap lang po, base. Sabi lang ulit pag gawa ng tol, ah. Wait lang, ya. Okay, base po. Okay na, kuya. Gia.
Tra blue. Okay na yun. Blue. Papasok tubo agad, tol. Pasok tubo, tol. Sasagasaan nyo na yan. Nasa bus, pre. Di nyo kailangan bumabat. Gunner kayo, hitter dito. Bakit ang tagal nyo pumatay, pre? Kaya pakil po, push. Tubo side na lang po. Tubo side po. Likod. Babalik pa si tower, pre. Babalik po sa pass tower. Ubos yun na awot, likod na lang po. Likod. Pator side. Likod na, patower side. Kaya pa awot. Kaya kaliwa. Road. Kanan pa, galing 30, pre. Panala pa dyan, pre. Pa 30 pa. Panala pa ka dyan, pre. Base ako. Base, pre. Kasi ikaw pa kayo dyan, pre. Oh, base na. Base Okay, na. base. Okay, base na raw. Base na. Okay, base po. Bubase. Harap lang po base. Tara, generator tayo, tol. Generator. Low hydro. Papray po. Okay, pasok tayo Phoenix base, pre. Kent. Kikita, Kent. Okay na, tol. Okay, Phoenix base lang po. Atra, tubo po. Tapos pag bumabot siya sa aming katatakbo, diretso pasi, pre. Push pasi, pre. Hanggang 30, pre. Hanggang 30 po, tsaka pasigras, ha. 30 po, tsaka pasigras pa. Tulak pa pasigras, pre. Kaya hanggang portalan natin, pre. Batin nyo, ilalim po ng manggahan, pre. Pakitulak, push na, bawa na po, dulo, kanan lang. Kanan lang po, right po, road. Galing 30, pre. Galing 30, right side na lang po, abanin nyo pa, right, pre. Pakanan. Kaya pa dyan, pre. Base na. Base. Okay, base. Okay, base po. Pabulang pa base. Sabi lang ulit pag okay na ito, ha. Wait lang yan, patiis namin. Okay, base pa. Okay na kami. Okay na yan. Tra blue. Pasibas, pre. Ngayon, pasibas po. Tulak, pasibas po, ah. Pasibas. Tulak agad, pasibas. Pasibas po hanggang pasi. Sige, push na po. Pasibas hanggang pasi. Diretso pasi. O, babalik 30 grass. Balik. Likod po. Balik po portalan natin. Balik po sa portalan natin sa lata. Balik po sa portalan natin. Likod na. Ubos na. Balik po portalan natin. Pakil po. Likod na lang po. O, galing pa pasi. Likod nyo, rampage, pre. Rampage po. Galing pasi. Okay, base. Base po. Pabubis. Sabi lang po ulit pag okay na kayo, mga tol, ha. Okay, base. Okay na kayo, men. PT namin yan. Hindi na, pre. Tara, generator. Upper hydro. Okay, pa Phoenix base po. Agad, tol. Pasok agad Phoenix base, ha. Phoenix base po, ha. Tara, tubo. Papasi, pre. Tulak, papasi, pre. Tulak papasi. Ngayon na po, linis agad papasi, pre. Bundok po, naatak, pre. Kanan, maluwag yung kanan. Iabati na kanan lang. Yung saraw, katabi mo, Yuka. Yung saraw po, kanan. Huwag kilawit, pre. Pakil, will lang po siya, man. Will lang. Pakil. Kanan, likod, pre. Setter na lang, likod, pre. Setter na lang po sa likod. Pakil po, setter na lang yan, tol. Kaya pa. Ubos nyo, pre. Base na. Base na. Okay, base. Okay, base po, pabubis. Sabi lang ulit pag okay na ito, ha. Gamitin mo. Okay na, tol. Hindi na, pre. Tra blue. Ito, pre, pasigras, tol. Linis pa, pasigrasan, tol, ha. Pasigrasan po, skill na agad, tol. Skill na agad. Linis po. Kartas pa, pre, bagong portal, ha. Kartas naman po. Tutok sa kartas, pre. Likod nyo. Galing portalan po. Paikot lata, tol. Lata pa po. Lata. Okay, base. Okay, base po. Base po. Harap lang po, base. Wala sabi pag okay na kayo, men, ha. Okay na, tol. Tara, red. Rekta pala ako, pre. Thermal torre, Kent. Thermal torre po. Babagid pala ako, pre. Okay, baba pala ako. Palaw. O, balik pa si thermal, pre. TNT. Angat po, TN, pre. Angat. Listed ba yan? Galing lawa, ah. Tulak. Ginagawa niyo sa thermal port side. Tuloy po. Angat agad tuloy, pre. Sige, angat ng tuloy. Angat tuloy. Tuloy po. Tara, baba thermal. Yung sa base, pre. Pwede kayo mag-red. Baba pa tore. Linis sa storage side, pre. Linis po. O, galing lawa pa, pre. Kaya pa lawa side, pre. Lawa side pa, lawa side. Lawa side po. Lawa. Okay, base. Kung ganda ng portalo nila, dawa ang buta. Okay, base pa. Buo po, base. Sabi lang po ulit pag okay na to. Rewap lang po, base. Rampa, may champo.
Okay na, tol. Base ako. Kinang, ano to, naghihingal oh. Tara, red. Tiin mo na, tol. Tiin. Thermal nurse po muna. O, tara, balik na pa, termal, pre. Balik na pa, termal, pre. Balik na pa, termal. Okay, pakil. Toro side na lang po, pre. Toro side, hawak, grass pa. O, baba na pa, tore. Patower side, pre. Nakatalikod to. Tower side, nakatalikod to po. Boso. O, baba pa, pre. Galing lawa, pre. Galing lawa. Ano na bago portalan nila, pre? Oo, nabago yan sa MP. Dalawa. Wait lang yan. Base. Hindi... Dati Lower pa track yan, higay base tayo. lower track. Pa base. Sabi lang ulit paggawa na to, larap lang pa base. Sana all binabago. Okay na, tol. Okay na. Tara, red. Rekta-thermal. Thermal po. Patuloy. Tulak, patuloy. Wag na kayo magpakat, pre. Patuloy. Pakil pa, pre. Patuloy. Ubos tuloy, pre. Tuloy. Ubos yun na. Ubos na. Tara, resogad. Recover ka, tol. Yung meta pa. TH pa, pre. TH po, bago nating. TH pa po. Harap yung TH, pre. TH, harap nyo. Sarap yung tol. Sarap po, pakil. Harap lang. Okay, base. Okay, base po. Base. Sabi pag okay na ito, larap lang po base ha. Okay na kayo, men? Tara, red. Tiin mo na tol, tiin. Tiin road po. Tiin road, tol. Tiin road. Baba na thermal, pre. Ngayon na po. Baba na thermal, tulak pa thermal, pre. Baba na, grass pa. Portal sa iba pa, pre. Grass pa, pre. Kaliwa. Okay, pakil. Portal sa lang, pre. Kaliwa. Sa portalan natin. Bilisan nyo sa grass. Uy, nandiyan kayo lahat. Grass na lang po, grass. Grass po. Grass na lang, pre. Grass na lang. Tore pa, galing tore, pre. Galing tore na lang po. Galing tore. Ay, sa itutok po. Tangan lang yan. Ibisa. Pabubis, pre. Rap lang po, base. Rampay may siyang po, ha. Sabi pag okay na. Okay na, tol? Okay na. Wish ka na naman, Kuya Mago. Okay na, tol? Tara, red. Nag-recon lang ako. Red po. Tara, pa-thermal, tol. Tulak, pre. Hanggang lawa. Babayin nyo, tol. Tawid sa tore. Baba siya man. Will na, Kuya Dan. Will kayo. Will po. Para na-out yung mga yun, oh. O, tara nga, tiin. Push tiin, pre. Tiin po, thermal nurse po. Aba ni thermal nurse, pre. Sa lubong, push po, thermal nurse, pre. O, kanan pa. Tara, low AC. Kaliwa na po, low resi na. Low resi po, double tempo, low resi po. Low resi po. O, tara, balik tiin. Galing do MP. Uy, balik tiin, galing do MP. Balik po tiin, kaliwa lahat. Kaliwa. Road po. Push pre, tiin. Linis ka to, linis. Pakil. Ubos, Hitar lang kailangan to. Hitar lang itong barcode sa tabi ko. Hitar lang po, putang ina naman, oh. Repa po, pre. Pagkat babagad, Luis. Barcode na lang sa praso. Ano ba, mga gunner po. Tiyan naman, oh. Pakil, Luis lang po. Kung may mag-comment lang po, mga gunner ako, eh. Yan, rep lang po, ah. Yan lang, tol. Diyan lang po. Yakin mag-request ako. Yeah. Tara, balik tiin. Tiin pa, tol. Tiin. Push yung pala MP, pre. Push yung pala MP. Gano'n dyan ang pre. Abante na po. Tulak agad. Tutok tayo. Okay lang na nyo. Mag-guide kasi kayo ng macro, pre. Likod. Balik po, galing no SG. Balik po. Low race po, push. Sagad po, pakitulak. Abante. Pakil. Low race agad. Diyan lang po. Low race lang po. Recover tayo, tol. Low race lang po. Recover po. Rampay mo siya po, okay na, tol? Tara, lesi na. Solar po. Solar. Tara, enen po tayo, tol. Tayo, palo hydro. Saan itong mga to? Hindi ko makita. Yellow hydro po, panganap po, Mark. Nakasetter ka, di ba? Palo hydro, tol. Low hydro lang po. Tara, epen. Wala kasi yung Taurus sa guild, eh. Epen lang mo, tol. Epen lang ha. Epen na po, tara, grass. Angat tayo bangin, pre. Angat bangin. Papasi po, tulak papasi, pre. Diretso pasi, pre. Okay, pasi. Wala magbabato, pre. Pasi agad. Pasi agad din yung kailangan nabangan yung mga puti dyan, pre. Pasi po. O, balik 30. Tsaka nyo balikan, pre. Balik 30. Balik 30, pre. Pakil 30. Linis po, 30, pre. Linis 30 po. Palinis. Grass lang po, grass. Reso, Portal boy, nag-portal, ah. Balik terma, pre. Likod galing terma, pre. Balik tore. Pasi, balik tore, pre. Balik tore. Termal tuloy. Balik po, likod nyo. Okay, base. Thermal lang puta. Base po, pabo base. Hirap po, tangla parang wala, eh. Sabi pag-okay tol, ah.
Rep lang po base, rep lang po base, rampa emission po ah. Rampa emission po, okay namin. Tara, blue. Papasok, pabuang wave. First target po, pabuang wave. Makuha nyo ito ang Ashira, pre, ah. Abante po agad, pre. Tulak agad. Pakilagad. Nakatakpa pa yung T sa akin, no. Pakilagad, oh, graso. Hitar lang po kailangan. Hitar lang. Ay, sutok. Likod, galing grass, pre. Balik po, Kartes, pre. Balik sa Kartes. Balik po. Pasik grass. Likod na. Okay, base. Okay, base po. Pabulang pa base. Nadisi kasi si Kuya Magoy. Saya pag okay na ito, larap lang po base, ha. Okay, base po. Okay na kayo, men? Tira pa naman ng momentum yan. Pati siya ako ito. Tara, blue. Tara, papasi, pre. Tulak, pasi. Bante, pasi, pre. Pabukang wave. Pakalat po. Hanggang pasi bundok po. Tulak, pasi bundok. Harap sa base bundok, pre. Harap sa pasi bundok. Harap po pasi bundok. Bundok. Likod na, galing 30 na. Likod na. Balik na po. Galing 30. Balik na po. Balik. Balik po, pinanggalingan. Likod po, galing 30. Likod. Di kaya pa. Bundok naman. Bumababa ulit. Bundok po. Kaliwa. Left side, pre. Left side. Palit po. Kaya pa dyan, pre. Base na. Base. Ina mo, sayang. Base. Sabi lang kayo, Mago, pag okay na ulit kayo, ha? Okay, base na. Okay na. SG2 nga, kuya. Pag ina, pangatlong party request mo na yan niya. Okay na, tol. Flashing QC ah. Try yellow. Yellow po. Tol, Q-sigit. C5, pre. Q-sigit, C5. Ubas po. Ubas mo na, obal, pre. Obal. Balik agad, obal, pre. Epics pa, tol. Epics pa. Obal po. Pakilir agad, obal, tol. Pakilir po agad, obal, tol. Obal. Pakilir po agad, tol. Palinis po. Obal, palinis agad, tol. Linis. Pakil. Obal pa. Kaliwa pa. Galing SGBs po. Tulak nyo pa SGB side pa po. PSGB. So, meron likod na C5 ba? Meron C5 tol, ha. Likod yun. Ubus na obal, pre. C5 na lang po. C5. Balik. Okay, base. Okay. Base po. Pabo base. Sabi lang pa pag okay na ito. Rep lang po base. Base po. Okay na kayo, men. Okay na. Try yellow. SGB sol. SGBs po muna ito munang FPS, pre. SGBs po. Ang target, pre, FPS. Ang target po lang. Ang target SGB sol. SGBs po, pakilagad, pre. Pakil. Reso ka to. Likod, tingin, pre. Tapalikod, natapalan to, likod, pre. Babayin nyo, pre. Baba. Natapalan ko na to, pre. Baba. Gagawin may SUS. Palagyan ng pre. Palag lang po. Okay, base. Hindi ng portala na lang. Wala. Rep lang po base. Sabi lang, pre, pag okay ito lang. Rampa emission po base, pre. Apak lang kayo ng yellow, pre. Apak lang po ng yellow. Apak lang, ha. Apak lang po, tol. Apak lang po. Isa ba yan? Party request yan. Apak lang po, ha. Ito, Tara, katabi mo. pasok. Panok. Papanok, pre. Tulak, panok, pre. Tulak po, panok na. Bandi na, panok na. Bandi na, panok. Okay, buka, nakadilig ito, pre. Push agad. Linis pa, mga gilid-gilid lang, tol. Pakibasin mga gilid-gilid, tol. Mga gilid-gilid lang po. Pakil. Sampahin, pre. Likod. Kusikit na. Likod na. Balik na po, kusikit. Balik Q-sikit, basag to, tol, Q-sikit po. Nice kuya, ubusan, Q-sikit, tapal pa, gate. Rampage lang, pre, kaya pa. Lapit po, Q-sikit na, tol, skill lang. Kaya nyo pa dyan, pre, base na. Yeah, base. Okay, pabuna pa base, sabi nilang pulit pag okay na kayo, tol, ha. Okay, base po. Matiis kay Gab. Siguro mamaya ka na mag-spam. Okay na, tol. Di na, pre. Okay na yan. Try yellow. Panok, pre. Q-sikit po. Q-sikit, pre, linis agad. Q-sikit pre. Q-sikit po, palinis. Pasok na. Pasok na po. Gito, tapal, Gito, pre. Gito, tapal, Gito po, harap, Gito, pre, kanan. Gito po, right side, pakanan. Okay, base. Ay, nung atak ng sordi, ah. Okay, base po. Rep lang mo base. Sabi pagawa na kayo, tol, ah. Okay, base lang. Okay na kayo, men? Di na, pre. Yellow. Okay na kami, ya. Yellow po. Tara, panok. Panok na po.
Okay, recto no pre, pa G1, tulak G1 pre, magigiliran nyo tong Apex, oh. Tulak po agad G1 na po, bande po G1 pre. Bande po G1 tol, G1 agad, G1, ubos po G1 pre. Ubos G1, oh, likod Q sikit na po Q sikit. Balik na po Q sikit, oy, balik po agad Q sikit pre, balik po Q sikit. Balik po Q sikit, likod Q sikit po, push nyo pre. Push nyo pa G2 side pa, G2 po, G2, hitter sa G2, hitter po sa G2. O, baba Q sikit, G1 kuya meron na. Q sigit tol, Q sigit po, pre, pakil po Q sigit tol. Pakil po Q sigit, baba obal, makinig sa akin. Baba obal, inyo lahat to, baba po obal pre, obal. Linis po, hanggang SGB po, hanggang SGB side pre. Hanggang SGB side po, pakipush, hanggang SGB side po. Ibus ang kaliwa, pa, pa. Left side po, hard dip nyo, kaliwa. Bypass side, gay, ubos. Reso lang po patay, reso lang. Obal lang po, kalatang po sa obal, tol, kalatang sa obal. Obal pa rin po, yun sa base na. Yun sa base na po, base na po patay. Ang ina, pinatay ng bubuyog. Puking ina. Okay, base po, pabubase. Rep lang mo base, sabi pag okay na kayo tol, ah. Wait lang, yapatay patiis. Sabi lang mo pag okay na mga tol. Okay na. Okay na yan. Ay, puki na yun mo pa. Good Try yellow. SG base muna tol, SG base. SG base po pre, SG base pre, ang tagad SG base pre, SG base po. SG base piso pre, SG base po. Tulay, thermal tulay, push nyo pre, cashing dito. Patuloy, linis ulit, tulak pre, maluwag yung kanan. Tapos lagi sa rampage pre, tapos sa rampage. Rampage po, tapos rampage pre, kanan po, right na lang, okay, base. Pag ganun pre, kurba kayo lagi pre, maluwag yung kanan, no? Okay, base po, base. Rep up lang po base. Pagkakalas yata ulit ko MJ ah. Ano? Pagkakalas ulit doon. Try yellow. Yellow po, SG base tol, SG base muna tol, SG base po. SG base po, tulak SG base pre, SG base. Abante po SG base pre. O tara, balik obal pre, balik obal. Balik obal pre, tol, pakalagad, obal, linis pa obal pre. Linis obal, balik SG base, balik na po SG base. SG base po, Ashira lang to pre, kaya nyo sabay to, Ashira po, pakil po, Ashira, baba na obal tol. Babagad obal, pakil, reso pa yung mga kote, pre, reso lang po siya man. Reso lang po siya man, gibus. Reso lang po siya man, nagkikaya pa. Diyan lang po, isad lang po, pwede kayo mag-ilaw pre, balik SG base, pag-ubos. Balik SG base, walang bababa ng obal. Balik po SG base, slide lang po, abante pa SG base. Abante po buka na lang SG base pre, tapal dito, tingin kayo. Bilis, pwede kayo mag-yellow pre, tapos na po SG base. O pakilagay pre, baba obal tol, baba obal na. Obal po pre, obal, pas po ito, obal na iskuetom. Baba po, road, baba obal. Balik ulit. Balik ulit pre, may TH, likod nyo. Galing po SG base pre, pakil po, galing SG base, likod. Galing SG base po, pakil, kaya niya pa dyan pre, base na. Wala na yan. Base po. Base. Yari pa lang po base. Sabi pag okay na kayo tol, ah. Okay na men. Okay na pre. Try yellow. Try SC base po, tulak pa SC base pre. Tulak pa SC base, ang atagad pre, pakil po pre, ang atagad. Pakil po, ang atagad. What, ba't inaabot ka dyan, what? Putang ina, wag mong bantayan yung mga bote, what? Diyos ko naman. Tara, baba obal pre, baba obal, Inaabangan yung baba obal pre, ubos obal. Ubos pa obal, babagad, ubos obal pre, obal. Linis agad pre, linis. Yung tita nyo pagod pre, oh. Katabi nyo, pakil. O, anong pati na lang to. O, balik ulit SG base, balik ulit SG base pre, pwede kayo mag-ilaw, balik agad SG base po, labante agad. O, tapal obal pre, babagad, baba obal. Obal po, give baba. Ganun mo. Ubos, baba nyo, okay, base. Pre, sumunod ka, nasa kisigit ka na. Uy, gogo. Kulang ko dun. Base po, base. Sabi lang ulit pag okay na tol. Rep up lang po base. Base lang po, okay na tol. Ano yan? Wait lang yan. Sabi pag okay na kuya. TS Okay na. Try yellow. SG base lang at agad SG base po. Tulak SG base. Yung 0, iniwan nyo na naman sa akin, oh. Di kayo marunong magbilang ng inball nyo, pre. Pakilagad, mga gunner dyan, oh. Ubos agad, likod pa kami sa likod. Balikan nyo nga kami, pukin ang ina nyo, nakakagigil kayo maging gunner. O, balik SG base, pre, SG base po, puta, di kayo marunong magbilang, pre. Puta, kanila ka pa hakin 0, eh. Tara, balik obal, pre, balik obal po, bypass na. Okay, bypass po. Palo ST, palo SG.
Double time mo pre, low resi po, low resi, ah. Yari. Tra TN, tra tulak TN pre, tulak TN, nabanit TN, nabanit TN. Gaya tulak po TN, tulak TN, sa peraso naman. Gaya bani perma pre, bawa tayo, buka. Pabuka pa ang wave pre, hanggang 4 side, pabuka ang wave pre, push na. Pabuka po ang wave pre, pabuka ang wave, left pa, kaliwa na lang, road na lang. Roadside na lang po, kaliwa na lang pre, galing na yung kaliwa, galing na yung po, left nyo. Galing na yung po, left side na lang, okay, base. Na tumutok ng gunner natin, pre. Sarap lang mo base, pautang yun, tatagal na mag-run eh. Ayo, gusto ko magamit. Happy pag-gawa na ito la. Okay na, men. Okay na, pre. Marami tayo mid. Labas NN pre, labas NN. Kuha to, syndicate pre, malilikuran nyo. Labas NN pre, NN agad, NN po. NN agad pre, bababayan, NN tol, NN po, trapa sipar na po, tulak tayo sipor na double time po pre. Balik, bababayan, Mabayan. Trangat ta sipor. Sipor po. Dito lang po, sipor lang po, lang pre, sipor lang. Sipor lang po, tra Gito po siya, Gito, tulak Gito pre, Gito po. Tulak Gito pre, Gito, linis agad Gito na, pasok na panok. Pasok na panok pre. Panok, linis pa panok, Q-sigate, kaliwa pa Q-sigate pre. Kaliwa pa po, Q-sigate na lang po, kaliwa, left pa po, Q-sigate po, hard tip pre, kaliwa, left pa. Kaya niya pa yan pre, base na. Base. Base. Pabulang pa base. Ayaw pag-okay na ito lang. Rep lang pa base. Okay na kayo, men? Okay na, tol? Okay na kayo, MJ. Okay na. Blue po. Blue. Drop hydro, tol, hydro. Mga nagsasabi, hydro po. O, tara, papasi na, balik pasi pre, tumatakbo, papasi. Linis agad, papasi po, tutok papasi pre, bas pa, tulak sa bas pre, tulak pa sa bas. O, likod na, galing 30, balik po, okay, base. Kaya, rep lang po, base, pabulang po, base. Sabi lang ulit, pag okay na ito, rep lang po, base, rampay, may siyang po, base. Okay na kayo, men? Tra blue. Isa okay ka ba? Papasitore, buka pre, pabuka. Papasitore pre, pabuka, kunin yung tubo side pre, ha. Tulagad pre, liso no, nakangapura liso ako na tinarget noon. Abante po pre, pakalagad, pakil, lepo. Kaya sagad nyo pre, kulungang side po, galing pa bundok, bundok pa. Tapal pa bundok pre, likod, bundok pa po, tapal likod. Likod nyo, okay, base na. Okay, base po, pabubis. 5 seconds siya. Okay, base mo. Sabi pag okay na kita la. Wait lang, pre. May tubo side ya. Flashing. Patis Okay na na, ako. Okay na. Okay na, pre. Pabi ako, 1, 2, 3. Patis ako ya. Patis, tara, blue. Patubo, tol, tulak, patubo. Patubo po, bande, pre, pabuka, ay tutok mo yung ganda, pre. Patubo, kuya daw, tubo, push po, pre. Ito, pasi, pre, sa tore, oh. Tulak, tore, side, pre, linis agad, bundok pa, tapal, bundok, pre, lapit sa bundok, kibasag to, lapit bundok, nice, kuya, kinet, kiyo, bus, angat na po, hitter po, angat po, kid, tangin na mo, abante. Bago marereso lang, Balik po, galing 30, pre, balik po, galing 30, likod, balik po, tapal likod, kaya push na, labas, mali ko lang tayo dito, labas pa 30, pre, labas pa 30 road, parod na po, labas pa parod, pre, mali ko lang kayo dyan, labas pa parod na, road po, parod, abante road side, pre, angat, okay, base. Reso ko lang, pre, gagi. Base po, pabubis. Sabi lang po ulit, pag okay na ito, rep lang po base. Rampe may champo, okay na kayo, men? Okay na, pre. Okay na yan. Patis. Tra blue. Tra papasyo pre, buka pre, buka tol, tulak agad. Pakalagad, yabanan nyo, linis agad, linis pa, bundok pa tol, meron pa bundok. Tapal pa sa bundok side pre. Tapal pa sa bundok. Pakilako, inahawakan kayo, kuya, pakil nyo, patulungan si kuya daw sa likod pre. Siyang man, will po. Will nyo pre, tulungan nyo si kuya daw sa likod pre, okay, base. Okay, base po. Rep lang po base, sabi pag okay na kayo tol, ha. Okay na, men? Okay na, pre. Tra blue. Blue lang pre, blue lang. Wala pa ako pinapabante, blue lang. Para dire tra pasi.
Pase po, tulagid, pase, pre. Okay, diretso pass, tol, diretso pass. Sige, push po. Sa ganyan, pre, get, tulak po, hanggang bundok, pre, hanggang bundok. Pase bundok, harap agad sa bundok, tol. Wala na magbabato, harap agad sa bundok, tulagid, bundok po. Bundok, tol, bundok, harap po sa bundok, tol, bundok. Pakanyang kuya Arman, gaya bundok po, angat na, pasing ito, tol, angat. Angat po, angat, bundok, uy. Bundok, tol, pakil po, latak, pre. Gaya, pakil po, trabaho tayo, papasi, tulak nyo, patol, push pa, Patolti na po, pasibas pa, wala na, 30 na po, 30, harap. Ashira pa, 30, pre, 30, harap po, Ashira pa po, abante nyo, harap po. Kaya harap nyo tulas, harap nyo, okay, base. Yay. Base mo, harap po, base. Boy pa sila. MJ, sabas sila, sabas. Manala kayo, tol? Wala na yan. Wala na, bitaw na to. Yan, tayo lang po, base, pre, tayo lang, base. Sabi pag buwan kayo, tol, Wait lang, boy. Kakapatay lang ni Kia 26. 5 seconds siya. Okay, base mo. Sabi pag okay na kayo, tol, 1 minute, pre. Okay, wait lang muna natin. Okay na kayo, tol? Okay na. Okay na. Patore lang, tol. Patore lang. Toro lang. Tapos susen yan, pre. O kaliwa na, 30 na po. 30, pre. 30 pa po. Lep pa. Yun sa base ng tol. Last wave tayo. Okay, base po. Pabubis. Last clutch pa. Okay, rep po, base. Rep lang po, base, tol. Okay, base lang. May pa ako dito, boss. Crashing pa rin. Base lang po. Okay na, tol. Apak lang blue. Sakto to, pre. Last wave tayo. Okay na, tol. Isa ko ka ba? Wait lang, bubuhay pa lang kami. Papasi na, papasi, pre. Bahan na papasi, pre. Papasi. Tulak papasi, pre. Bahanin nyo. Hanggang tubo. Push pa, tubo, pre. Patubo, kaliwa. Patubo na lang. Push po, tubo. Sagad na. Basta ito, pre. Road. Hawak kayo road. Hitar na lang kailangan, ha. Kaya po, kaya patore sa dyan. Tower side. Nice, G, tol. Nice, G. Ina talaga naman. Ano ba yung tarat mo, kaya Mago? Ulit ka siguro, kaya Mago. S3 ka siguro sa exit lag. Baka sa exit log, no? Anong server mo ba ya? S3 kanina eh. Sayang Hindi ako, hindi naman ako naglalang ka kanina eh. Nahabol ka bigla ng DC, ilang wave yung nawala ka. No? Wait lang, tatanong ko ba? Okay lang yan, bawitin. Top ka. Higit lang naman, day 1 pa lang naman ang kot. SG5 niya raw. Tapor lang ako. SG5. Singapore 5 daw, try mo kuya, tapos mag-AFK ka, tinan mo kung madi-DC. Yung ilang flash yan. Sayang lamang ka kanina. Oo, laki ng lamang kanina eh. Tapos nakita ko na di-DC siya. Okay naman ako sa S3. Di naman Wala ako yan, kaya nag-DDC. pa yan. Ay, day 1 pa lang, pre. Day 1 Kot pa lang. lang. Hindi man tayo magtutore, kot lang tayo eh. Ano lang naman, straight lang Wala. naman na, maka-ayos lang siya ng internet, okay na yan. Bawi na yan. Fail DC. Awit. O Jerome, magtrabaho ka na. Ay, dali. May halit 10, kain mo na. Parang.